Holandas, ¿ustedes sabían que saliendo de Bogotá por la autopista norte está el humedal de Torca en Guaymarán? Y además que hay un parche que está haciendo turismo incluyente, conectando todos los sentidos. Pero, ¿cómo así? ¿Qué es esto? Pues vamos a averiguarlo. Súper bienvenidos, este es el humedal de Torca Guaymaral, un ecosistema natural que es uno de los más grandes de la ciudad. Todo esto azulito es el humedal. ¿Sí lo ven? El humedal. Estamos con Marcela y con Andrés. Y Marcela, ¿dónde estamos? Bueno, estamos en el humedal de Torca Guaymaral en Bogotá, en un ecosistema natural impresionante que todos deberían conocer. Y digamos, ¿esas aves no tienen especies depredadoras acá? Como que sí hay. Los depredadores son los perros ferales. Me contaron que ustedes son consentidos por naturaleza. ¿Cómo así? Consentidos por naturaleza es una experiencia en la naturaleza donde nos dejamos guiar por personas con discapacidad. Personas que nos enseñan a disfrutar los ecosistemas naturales de otra manera, de manera única a través de los sentidos. Les voy a contar la magia de este bastón. Para las personas que ven, el color rojo y blanco identifican personas ciega total. Hay unos bastones que son verdes, es una identificación de baja visión. Queremos infundir o inculcar una cultura de inclusión para los niños, los adultos, todos los que estamos en el recorrido, que empecemos a ver las personas con discapacidad, que son nuestros guías, nuestros talleristas, y que veamos que todos tenemos capacidades diversas y empecemos a ver a las personas por las capacidades. ¿Yo qué tengo? Yo tengo una discapacidad que se llama discapacidad que es degeneración macular y es una mancha en la mitad de la imagen. Cuando ella, después de tener cirugía, después de todo un proceso donde casi queda ciega, ella fue a buscar trabajo y, oh sorpresa, no le dieron trabajo. Ella es una persona, como ustedes están viendo, totalmente capaz, una persona versátil, una persona con unas capacidades enormes. Entonces con Diana nos decidimos emprender. ¿Y emprender en dónde? Donde nos gusta, en la naturaleza, donde nos gusta haciendo este tipo de actividades de recorridos para personas con y sin discapacidad en un mismo momento. A la cuenta de 1, 2, 3. Imaginémonos dejarnos guiar por una persona ciega y nosotros con los ojos vendados y empezamos a ver a las personas con discapacidad como seres extraordinarios, seres diversos que tenían un montón de capacidades y eso le empezó a gustar a la gente. ¿Qué hay? Creo que por acá hay un alambre. ¿A dónde? Hacia la derecha. A todos. A la derecha hay un alambre, entonces 2 pasos a la izquierda. Que hay un árbol con ramas altas. Se siente como un frailejón. Suena hueco porque es un árbol que está hueco por dentro. Entonces cuando no vemos podemos identificar otras cosas. Es un árbol loco, se llama. Y el árbol loco le dicen así porque crece muy rápido. Escucha el sonido de mi voz, Juan. Y entonces te vienes como derecho, exactamente. Y en ese caminar, en ese recorrer, empezábamos a escuchar cómo sentía una persona ciega la montaña, el agua, los escenarios. Y hay algo súper chévere. En los humedales, en la montaña, en los escenarios naturales, la diversidad es importante. Y nosotros desde ese momento dijimos, la discapacidad es una diversidad importantísima. A la izquierda hay un sonido de un ave que se llama el colibrí chillón. Estamos con Paula. Y Paula, ¿ya habías venido alguna vez y habías tenido este tipo de experiencias de los tours?
Sí, pues había venido algunas cuantas veces aquí a hacer estos recorridos. En cada recorrido uno aprende diferentes cosas muy chéveres que todo el mundo debería conocer. ¿Qué has aprendido? Nos aportan a usar más nuestros sentidos, el gusto, el tacto, el olfato. Con Sentidos empezó a generar un sinnúmero de experiencias con una cultura de inclusión. Como somos una sociedad muy visual, entonces cuando no podemos ver, empezamos a aflorar esos otros sentidos como el oído, como el olfato, como el tacto. Es muy chévere porque empezamos a entender a las personas con discapacidad. Ahora vamos a probar una plantica. Antes, las comunidades campesinas, rurales e indígenas utilizaban esta plantica para pescar. Es un capullito que se lo tienen que poner en la lengua, en la punta de la lengua. Cuando llega esa plantica, adormece, tiene propiedades analgésicas. Cójale, súbase con un poquito de tierra en la mano. Y cojamos un poquito de tierra en la mano. Que son como compostaje o de cosas biodegradables. Pensé que era un popó. Pongan la mano frente a su cara porque hay como un súper arbolote. Uy, espérense. No, a mí me tocó la parte más difícil. Cuidado a la izquierda que también hay como una... No, esperen. No, echemos reversa. Creo que acá hay otra cerca. Cuando fue tu primera experiencia, ¿cómo te sentiste? Porque digamos, yo me azaré cuando tenía que ser el guía. Yo dije, pucha, si me voy para el barranco me lleva 3 más. No, pues claro, al inicio pues da un poquito de miedo porque pues uno hasta ahora se está acostumbrando. Uno dice, no, me voy a estrellar, me voy a caer y como pues en esta actividad, digamos, de ir a ciegas, pues uno se acostumbra y uno se relaja, le da paz y tranquilidad a los demás y ya pues se vuelve una actividad muy chévere. Chicas y chicos, ¿cómo les pareció la experiencia? A mí me pareció muy chévere estar con los ojos vendados y tocar las cosas. Bueno, pues a mí esta experiencia me pareció muy encantadora, más que todo porque tú comienzas a vivir tu vida desde otras perspectivas. ¿Qué aprendimos de la diversidad y de la discapacidad? Que uno no necesariamente necesita ver para vivir esta experiencia. ¿Ustedes por qué creen que los chicos y las chicas deben saber sobre este tipo de planes y sobre este tipo de experiencias? Si desde niños les empezamos a vivir ese tipo de experiencias con personas con discapacidad, ellos van a crecer y lo van a ver siempre muy natural. Me parece muy importante que todos los niños desde chiquitos, niños y adolescentes y todos, conozcan todo lo que tenemos en este país, las aves y toda la naturaleza. ¿Qué aprendimos de la discapacidad? Que puedo sentir las cosas. Ninguna persona tiene discapacidad, sino que todas las personas aquí somos diversas. ¿Cómo podemos participar de estos planes tan chéveres? Bueno, hay 3 maneras. La primera manera, si estás con tu familia y quieres disfrutarte de estos escenarios, pues dile a tu papá, a tu mamá, a tus amigos que vengan, nos contacten a Consentidos por Naturaleza, son nuestras redes en Instagram, en TikTok. Otra manera es a través de esas empresas que hacen actividades para los hijos de sus colaboradores, pues también hacemos actividades para esas empresas en donde van todo el grupo familiar. Y la tercera es que hacemos actividades con las alcaldías locales en donde los grupos de niños pueden ir para disfrutar de esas actividades. Entonces, miren qué actividades se están haciendo en la alcaldía local y allí podemos estar nosotros. Sin duda, estar en la naturaleza es algo increíble y esta experiencia nos demostró que se puede vivir con todos los sentidos. Así que ustedes en sus casas salgan, exploren, despierten todos sus sentidos y descubran el poder para transformar su mundo. Este contenido es financiado con recursos del Fondo Único de Ti.